Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men Lenuza Börseitova çalışam. Hayırlı aqşamlar. İlâclar evge yetip kele. Hasta Gladışeva, alıñız. İmtiyazlı ilâclar elde etilüviniñ sadeleştirilgen mehanizmi çalışıp başladı. Tiz kemikleri deñiştirile. Yaralanğan buğumlar suniy şeylerge deñiştirile. Yaltada tiz buğumında total endoprotezirovaniye boyunca biñinci ameliyat keçirildi. Ocanıñ ögüti. Atta talebelerim, eger vaqıt qaytarılsa, bu zenaatnı seçer ediñizmi, dep sorağanda, men eminliknen ebet deyim. Rus tili ve edebiyatı ocası Alime Emiraliyeva aqqında ikâye. 60 yaştan büyük ve hronik hastalıqları olğan yanvarniñ 24-inden samoizolâtsiya rejimine keçirileler. Bu aqta deñişmeler Qırım yolbaşçısınıñ yüksek azırlıq aqqında emirine kirsetildi. Bundan da ğayrı, iş buyurıcılarğa hadimlerniñ 50 faizini uzaqtan çalışuvğa keçirmege tevsiye etile. Yanvarniñ 24-inden distantsion işke em de devlet ve munitsipal hızmetçileriniñ yarısı yollanılacaq. Vesiqada em de profilaktik tıbbiy baquvlar keçirilüvi toqtatılğanı aqqında söz yürsetile. Ayaz keder etmey. Qırımda pravoslav hristianlar Kreşeniye bayramını qayd eteler. Ananeviy yaldavlar Aqmescit rayonınıñ Aqtaçı Qıyat köyünde keçirildi. Qırımnıñ MÇS hadimleri havfsızlıq çarelerini közettiler. Evelden bu künü beden ve göñül temizlene dep saya ediler. Hastalanmamaq içün ve saña çeşit yaramay şeyler yuqmasın dep, bu temiz suvnen er şeyni yuvamız. Pravoslav adamı içün bu pek emiyetli bayramdır. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksenov da pravoslav hristianlarnı bayramnen hayırladı. Aziz şeylerge celp etilüv bizni em ruh ceetten, em de beden ceetten qaviyleştirer, yaşayıştaki qıyınlıqlarnı yeñmege yardım eter, hayır işlerni yapmaq kerekligi aqqında hatırlatar. Er kesge sağlıq, aman-esenlik, barışıq ve merametlik tileyim. Pirogova adına hastahanede hadimler yetişmey, Şmidta soqağında yerleşken evniñ damı ise yağanaqlardan qorçalamay. Qar sakinlerniñ tavanlarına yağa. Ava em de şeerniñ soqaqlarında işni arttırdı. Kimer yerler tayğalaq. Keriçte nazirler teşkerüvleriniñ nevbetteki künü nasıl keçkeni aqqında bizim levhamıznı seyir etiñiz. Keriçte nazirler teşkerüviniñ nevbetteki künü qarlı avanen qarşılay, piyadeler zonaları temizlenmegen, kimer yerlerde tayğalaq. Tayğalaq bir yerge bir şey sepilmegen. Menim ayaqlarım taymay, amma episi bir er yer buz, taylaq. Qar balalar içün oyun, Şmidta soqağında yaşağan sakinler içün ise havf ve telükedir. Bina cenkten evel qurulğan edi, çeşit devirlerde mında at aqırı ve gospital olğan edi. Şimdi adamlar yaşaylar, gaz yoq, evniñ içi dım, çırdaq çürügen, amma ev qazaiy dep tanılmadı. Situatsiya tut, koneçno, plaçevnaya. Tok zayıf olğanı, kanalizatsiya, er şey damdan aqması, teşikler pek çoq oñ taraftan, qar bizim üstümizge yağa, er şey bozula, adamlarnıñ tavanlarında dımlıq. Adamlar tamir işlerini öz paralarına keçireler. Kanalizatsiya naşa, vot gde ona vıhodit. Bizim kanalizatsiyamız taşa, er şey tolıp, mında podyezdge aqqan vaqıtları ola. Böyle suallernen çoq kere muracaat ettik, amma daa netice yoq. Evde balalı aileler yaşaylar, amma eñ yaqın bala meydanı bu yerde bir qaç kilometr uzaqlıqta yerleşe. Mesken-kommunal hocalıqnen bağlı meseleler, terekler pıçıluvı, evler temir etilüvi. Keriçte ananeviy meselelerniñ cedveli bunen bitmey. Kimer rayonlarında ise alâ da yazlıq suv basuvlarınıñ aqibetlerinen küreşeler. Misal olaraq, Jeni Dudnik soqağında yerleşken hastahaneniñ birinci qatı böyle körünişte. Poliklinikanıñ ekinci qatında ise aşı almağa istegenler nevbetke tizildiler. Binanıñ başqa tarafında tamir işleri alıp barıla. Voobşe u nas vopros v uzkih spetsialistah. Asılında bizge tar mütehassıslar meselesi bar, lor, endokrinolog, okulist ekimleri yoq. Memurlarnıñ sözlerine köre, Keriçte merkeziy rayonnıñ çoqusı azbarlarını yaqın vaqıtta munitsipal programma boyunca abadanlaştırılacaq. Est, koneçno, nektorıye nestandartnıye situatsiya. Elbet, kimer adetten tış vaziyetler bar. Misal olaraq, gaz patlağan ev bar. Neticede bütün bir podyezd qazaiy alda qaldı. Anda pek tez qarar almaq kerek. Bugün memuriyetniñ yolbaşçısınen subet etmege tırışacamız. Soñra Qırım yolbaşçısına esabat berecemiz. Qararlar nasıl olacağı belli. Olarnı tezleştirmek kerek. Teşkerüvniñ neticeleri Sergey Aksönovnen keçirilgen toplaşuvda seslendirecekler. Bu Keriçte yanvarniñ 26 künü olacaq. Elmaz Ablâkimova ve Artur Çalıy, Millet içün Keriç. Tiz buğumında total endoprotezirovaniye boyunca yubiley biñinci operatsiya Yaltanıñ çoq profilli cumhuriy tıbbiy merkezinde keçirildi. Orta derecede hirurgik areketlernen tıbbiyciler bir saat qadar vaqıt oğraşalar. Ameliyathaneden tafsilâtlar ile Daud Çahalov. Endoprotezirovaniye degeni bu buğum demir, keramika ve pek qaviy plastmassadan yasalğan ağır konstruktsiyanen deñiştirilmesidir. Qırımda esli başlı adamlar arasında bu darqalğan ameliyattır. 4 yıl devamında tıbbiyciler 1000 operatsiya keçirdiler. Atta zemaneviy tıbbiy donatma olsa bile, ameliyat tehnikiy ceetten ağır sayıla. Bu iş neden ibaret? Yaralanğan buğumlar suniy şeylerge deñiştirile. Esasen bu san kemigi. Tiz buğumı san kemiginden ibaret. Bu qısımlar demir komponentlerge deñiştirile ve olarnıñ arasında polietilen qat qoyula. Hastalarnıñ 30 fayızı implantnı atta duymaylar. Ekimler bunı unutılğan tiz sindromı dep adlaylar. Deñiştirilgen şey üç komponentten ibaret. Bu biz alıp taşlağan kemikniñ parçası yerine yerleştirile. Bundan soñ biz polietilen qat töşeymiz. O mahsus polietilenden yasalğan, pek qaviy ve atta onlarca yıl devamında aşalmay. Canköy sakini Olga Şevçenkonı onıñ tizi 10 yıl qadar raatsızlay edi. İlâclar da yardım etmey edi. Ameliyattan soñ özüni yahşı duya, amma endi reabilitatsiya vaqıtı olmalı. Ümüt etem ki, er şey yahşı olur. Men daa bir ameliyatnı bekleyim, soñ onı deñiştirecem. Er şey normal olmalı. Ameliyat 50 daqqa devam etti. Reabilitatsiya, tıbbiyciler aytqanına köre, 2 ayğa sürecek. Biz çoq qan coymadıq. Bugün hastanı endi ayaqqa qoymağa planlaştıramız. Anesteziya keçken soñ. Yarından başlap o qol tayaqlarnen yürip başlaycaq. 2 aftadan soñ er şey yahşı olmaq kerek. Keçken sene filialda 400ge yaqın böyle ameliyat keçirildi. 2022 seneniñ başından ise bu 9 operatsiyadır. Daud Çahalov ve Maksim Golubev Millet içün Yalta. Aqmescit rayonınıñ 6 ambulatoriyasında bazar ertesi kününden başlap 16 adam ömrüni devam etmek içün kerekli ilâclarnı elde ettiler. İmtiyazlı ilâclar elde etilüviniñ sadeleştirilgen mehanizmi çalışıp başlağanınıñ neticeleri böyle oldı. Tuvğan köyden çıqmayıp faydalı optsiyanı nasıl qullanmaq aqqında Elmaz Ablâkimova bile. Пациент, пациент. Hasta Gladışeva alıñız. Пожалуйста. Да. Minlerçe köy ambulatoriyasında hastalar içün ilâclarnı qabul eteler. İmtiyazlarğa endi olarnı sımarış etilgen soñ ketireler. Tatyana Çerap ömür arqadaşı içün ilâclarnı ala. Qoranta bu yañılıqlı aqqında dostlarından bildi ve birden yerli feldşernen bağlandı. Qurtarıcı ilâclar ekinci künü kelip yetti. Aphanelerde sıq alda ilâclar olmay soñ şeerge barmaq kerek ola. Bu ise oña 3-4 ayğa yeter. Людмила Трифонова nefaqacı evelleri o da qurtarıcı ilâcnı qıdırıp onlarca kilometr yol keçe edi. Sergey Valeryeviç çoq sağ olsun. Bizde endi böyle imkân peyda oldı. Bir yerge barmayıp öz FAP noqtamızda ilâclarnı almaq mümkün. Faydalı optsiya bazar ertesi künü Qırım yolbaşçısınıñ avalesi boyunca peyda oldı. İmtiyazlı ilâclarnı yaşağan yerde elde etmek mümkün. Bunıñ içün ambulatoriyağa ya da feldşerge muracaat etmek mümkün. Tıbbiy hadimlernen biz elektron bağ vastası ile iş tutamız. Biz retseptlerniñ nomeralarını qabul etemiz, medikamentlerni qabul etemiz ve hastalar belli bir vaqıtqa kelip olarnı alalar. Bir künde ambulatoriya 50gece hastağa hızmet köstere. Bu üç köyniñ sakinleri Minlerçik, Sumskoye ve Azat köyleridir. Bugün tek diabet ve gepatit hastaları içün ilâclar sımarış etildi, amma yañı imkânlarğa endi çoqusı adamlar qıymet kestiler. Bizde terapevt ekim yoq, şunıñ içün biz mustaqil şekilde ilâclarnı yazıp alamız. Hastalarnıñ kartoçkalarını Sarabuz poliklinikasına alıp ketemiz. Anda ilâclar yazıla ve soñ mında ketirile. Taşıluv grafigi regional sağlıq saqlav nazirligi saytında neşir etile. Eger sualler peyda olsa, acele bağğa telefon açmaq mümkün. Nomerni ekranlarıñızda köresiz. Aqmescit rayonında alğan tecribeni fevralniñ 15-inden soñ Cumhuriyetniñ epsi rayonlarına darqalacaq. Elmaz Ablâkimova ve Artur Çalıy Millet içün Aqmescit rayonı. Yarımadanı 2 aftadan berli qar basa. Daa tünevin qar yağması toqtaycaqqa oqşadı, amma ava şeerlilerni quvandırmağa devam ete. Kommunal hadimler içün ise iş arta. Olarnıñ esas vazifesi yollardan ve qaldırımlardan. Qar ve buznı cıyıştırmaqtır. Şeer hızmetleri suvuqlarğa nasıl azırlanğanları aqqında bizim levhamız. Aqmescitte qar yağmasınıñ aqibetleri global olmadı, tek yolğa biraz çoqça vaqıt masraf etile. İşke ya da institutqa yetip barmaq içün yerli sakinler evlerinden ertece çıqalar. Tayğalaq ve qar cemaat naqliyatınıñ areketini sakinleştirdi. Altmış yedincini çoq vaqıt bekleymiz. Mına, misal içün, Telezavod rayonına yetip barmaq kerek, kimerde cayav ketmek kerek ola, men ise Karla Marksa soqağında yaşayım. Şeerniñ kommunal müessiseleriniñ hadimleri içün qar yağması beklenilmegen bahşış olmadı. Ava bozulacağına nazarğa alıp, keçenleri aqşam Aqmescitniñ naqliyat tüyümlerinde işçiler ve on bir mahsus maşna çalışıp başladı. Bir gece devamında yüz tonna reagent masraf etildi. Saba saat altığace 240 sıpırıcı qaldırımlarnı ve cemaat naqliyatınıñ duraqlarını qardan temizlediler. Biz olduqça çoq soqaqlarnı temizlemege tırışamız, ağır yerler episi, eniş ve köterilüv olğan yollar, bu Balaklavskaya rayonı, Aqmeçet, Aqqaya, elbet, bu yerlerde büyük diqqat ayırıla, yani bir sutka içinde olar üç-dört kere temizlene. Kommunal hızmetçileriniñ yahşı işini em aydavcılar, em de piyadeler qayd eteler. Yollar normal sepilgen, er yerde böyle, er şey normal. Köylerde tayğalaq yerler bar, şeerde yoq. Regional gidromettsentr merkezinde haber ettiler ki, ava deñişmeleri aftanıñ soñunace saqlanılacaq. Böyle ava etraftaki dülberlikten zevq almağa imkân bere. Kim bile, nevbetteki qar yağması bizni daa ne vaqıt quvandıracaq. Alime Mustafayeva, Leniye Beşevli, Aziz Nemetullayev, Millet içün. Aqmescitte Korzina radosti, yani Quvanç sepeti adlı aktsiya yekünlendi. Mı vmeste adlı Bütünrusiye halq areketiniñ faalcileri ve aktsiyanıñ göñüllileri keliri az olğan qorantalarda terbiye alğan balalarğa bahşışlar ketirdiler. Yekaterina Lenitskaya balalarnı yalıñız özü terbiyeley. Onıñ üyken oğlu epilepsiya hastalığından azap çeke. Baquvlarğa ve ilâc satın alınmasına qorantanıñ paraları er vaqıt yetişmey. Ayaz dedeniñ bahşışları olarnıñ yaşayışını biraz tatlıca yaptı. Deti oçen sçastlivı takomu. Bu sene bizim birinci Ayaz dedemiz oldı. Böyle yapılsa, balalar merametlikke, insaniyetlikke ve mücizelerge işanalar. Quvanç sepeti aktsiyası Rusiyeniñ 63 regionında keçirile. Qırımda ONF fondunıñ volontörları yardımınen endi eki yıldan berli kiçik qırımlılarnı quvandıra. Yañı yıl arfesinde er bir adam balalarğa bir bahşış satın alıp, mahsus sepetlerge qoyması mümkün, ondan soñ biz olarnı İçtimaiy hızmetler merkeziniñ tevsiyelerine köre evlerge alıp ketemiz. Aqmescitte aşayt malları satılğan bir qaç tükânda quvanç sepetleri yerleşti, olarğa tatlılıq ya da oyuncaqlarnı qaldırmaq mümkün. Bu bahşışlar muhtac ve böyle şeylerni satın almağa imkânları olmağan adamlarğa berilecek. Bizim teşkilâtımız er vaqıt episi hayriye fondlarnen çalışa ve aktsiyalarda iştirak etmege tırışa. Ve bizim tükânımız da çette qalmay, er zaman balalarğa, muhtac adamlarğa yardım etemiz. Qırım paytahtınıñ er bir sakini öz hayır işinen bir de bir kişiniñ arzusını amelge keçirip ola ya da fuqare qorantağa yardım ete bile. Yardım etmek istedim, çünki şu yañı yılda er bir bala bahşış alıp olamadı. Sepet toldurılğan soñ Ayaz dede bahşışlarnı adresatlarğa alıp kete. Aktsiya devam etken ay içinde üç yüzden ziyade ailege yardım berildi. Bu ağır vaziyetke oğrağanlar oldı. Alime Mustafayeva, Leniye Beşevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Mektep fenlerine meraq aşlamaq, mevzunı çeşit usullar vastasınen añlatmaq, er bir talebege diqqat ayırmaq. Bu insan em terbiyeci, em ruhiyatçı olmalı. Yahşı oca, bu tek fenni bilmek ve balalarnı sevmek degil. Ocalıq, bundan üstün bir istidattır. Biz ocalar aqqında rubrikamıznı devam etemiz. Rus tili ve edebiyatı ocası Alime Emiraliyeva aqqında ikâyemiz. Rus tili ve edebiyat Alime Emiraliyeva er vaqıt dersni semereli keçirmege tırışa. Er bir talebege ayrıca yanaşa. Maqtamağa yeri kelgende maqtay, kerekli vaqıt qattı tabiatını köstere. Bu zenaatnı qarbabasınıñ izlerinden ketip seçti. O, universitette ders bere edi. Onen balalıqtan ğururlana edi. Oca içün bu ömürlik zenaattır. Ana-babam meni diger saada tasavur ete ediler, er vaqıt men iqtisatçı ya da muasebetçi olğanımnı istey ediler. Amma men öz qararımda qaldım, çünki men bu faaliyetni begenem. Atta talebelerim, eger vaqıt qaytarılsa, bu zenaatnı seçer ediñizmi, dep sorağanda, men eminliknen ebet deyim, çünki men sevimli işimnen oğraşam. Şimdi o yedinci ve doquzıncı sınıflarda ders bere, talebelernen çoqça qonuşmağa tırışa, fikir etmege ve tüşüncelerinen paylaşmağa ögrete. Emin, böyle şekilde balalar keçken mevzunı yahşı menimseyler. Er bir derske temelden azırlana, boş vaqtını mektep kitaphanesinde keçire. Yıllar keçe ve sınıflar, talebeler deñişe ve er şeyni hatırlamaq kerek. Oca er bir eserni tafsilâtlı şekilde bilmeli. Böyle bilgili oca talebe eserini oquğanını ya da oqumağanını birden añlap ola. 17 yıl devamında bu mektepte çalışqan Alime Emiraliyeva talebelerniñ ürmeti ve sevgisinden ğayrı zenaatdaşlarınıñ da itibarını qazandı. Ocalar arasında Alime oca aqqında tek yahşı sözler aytalar. O, ocalarımız ve ana-babalar arasında er vaqıt ürmet etile edi. Bu icadiy şahıstır. Onıñ dersleri pek yahşı ve meraqlı. Bizim mektebimizde böyle mütehassıs çalışqanına pek quvanam. Ocanıñ büyükten-büyük emegi er birimizde. Nesiller, programma deñişe, amma mektep ocası aqqında hatıra er vaqıt yüregimizde yaşay. Ocalarnıñ tevsiyelerini ve nasiatlarını biz bütün ömür boyu hatırlaymız. Yahşı oca öz fenini terenden bilmekten ğayrı, balalarnı pek seve. Bu büyük qabiyet, em de balalar er şeyni duyalar. Alime oca, siz öz talebeleriñizge nasıl tevsiyelerni beresiñiz? Daima ögge ilerlemek ve irişken maqsatlarğa irişmek. Balalarnı sevmek, olarnen bir devirde adımlamaq, bir dalğada olmaq, ocalıq istidatı budır. Alime Mustafayeva, Maksim Golubev, Millet içün. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.